Igama lami nguDimpho Mabheyi. Mina ngihlala apha eDongo ekuphumleni. Apha namhlanje besenze i-fitness charity camp yalapha eWeekly C. Iquka zonke iindawo zalapho, ikholabhoretha zonke nee-gym zalapho. So ngoku siqukumbela loo nto ke ngoku ke and umcimbi uhambe kakuhle and siyabulela kakhulu ubana abantu abazileyo apha. I-objective yale ndaba yale nto yale fit camp, it's mainly into yobana abantu bayazi into yobana i-fitness healthy lifestyle yinto ekhoyo nasezilokishini, ngoba abantu abanintsi apha ezilokishini abazikhathalelanga iindaba eziso. So ngoku we are bringing i-taste of i-healthy lifestyle yaselokishini, whereby abantu baselokishini bazokwazi into yobana ba-ajaste kuzo. So ngoku that's why ke ngoku senza into eziso ezifana nee-fitness camp event.
i-future plans zale camp is to enhance and also to adjust i-healthy lifestyle lapha i-weekly C as a whole. And siquka yonke indawo apha i-weekly C, asibali ekuphumleni yodwa, asibali isada yodwa, asibali i-extension yodwa, siquka yonke i-weekly C as a whole is to enhance i-healthy lifestyle yabantu balapha individuals, whether umdala okanye umncinci, is to enhance i-healthy lifestyle and also siba-expose and also sibanike awareness when it comes to a healthy lifestyle. Ngoba abantu abaninzi bane-mistake into yobana xa bejimayo bajima in a normal way, kanti xa ujimayo you need to have enhancement and also i-professionality when it comes to training, so that ungazikwazi uzophula, ungazikwazi ufumana izinto eza kwenza uba ube ne-cramps, ukwazi ukutya funeka ukutyile. Siyosenzela into ezinjalo ke. Isekokokuqala ngokuyiqala le ndaba lena and isezawuhamba le bhasi lena ebendiyixela ndisithi ubana yabo le bhasi lena iseyibhasi entsha esanduthengwa, isezawuhamba, izawuba nabo abakhweli wena bawo, izawuba nabo abakhweli, so iseyibhasi entsha and it's still gonna continue. Lena event ayo event yokuqala, it's still gonna continue, ikhona enye ezaphinda yinze futhi because sizama u-expose abantu to this healthy lifestyle, whether abantu are interested or not, they're gonna be interested when it comes time, because healthy lifestyle, it's life itself. Attendance yakhona it was amazing. Into yobana sifumana abantu abangaka kha siyicingele nathi, ngoba kwa indaba yoba si-accommodate abantu besicingile mhlawumbe kwazi abantu abambalwa. So i-attendance, it was really amazing and siyababulela bonke abantu balapha e-weekly babezile, nee-local gyms zalapha siyazibulela kakhulu, abantu abafana nee-Kings, abantu abafana nooButsiya, oobhodimzi eze beyi-guest yethu, uChina apha eDongo ekuphumleni, o-SG brand, sizibulela kakhulu ezo collaborations. Weekly C TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.